Hakajingile banwat ikilat kilenti kumno ban pendu jaj ikikam sdio kishnong kitau nakaliang keseng samla maungap mau kharsieng hak arpo trik nailur arjar pesan kala pelong ke program jing pelio jingmut banrat dingkhong ya jing jersi kikam sdio ya ke program kabla pelong community hall maungap lawan banishim benta da uba lamprang bla menteri kahima mauplang ba pikriem officer na maungap police station Reverend VTS Langste Usamla Wansuk Langste, Presiden ke Seng Samla Uba Bari Karmalki, General Secretary ke Meghalaya Users Forum, ki rang ba asnong na ki dong ki than pa per ki nong yalam school ki paj ba nong shnong nalor ki we. Haba ajing kren na ki jingelang na kaliang Usamla Wansuk loong bagi kena menta namar ke jingbon ki kam snio ki ladon ke jing tieng ban mi layeng ban lit school lani ban le kai tang aphlaru hakabau lapen pau pada ke jinge trelang na baro kiliang anla bante la kam miki kam snio handai kadai kata gawe habang apet ki khulung ki khna ki dong le ki dong wan halatia sekian kim don chu kata ka jing shong snga habang ai osngau le ka khubor haba ki khulung ki khna ki I khamtam ha ni perthai media menta ki osngau ka khubor badap tang da jing pen sudah ki don ki khulung khna ki ong tang ban mi banlai sekolah ru kelas sedang mantin banlai sekolah mar balai kisutu kajing bakra kiyo snow ki kubur ki pre ke jumur ke jumperkan sangap wada ki kulung ki kena ki tin banlai sekolah ndrei ho kanungut nangi ki kime ki pa banting responsibility nam ta ki khun bangla balik bu Malaysia ki babet ki babiang ki balak bayar ki don ki babu libu lisyal ki don kakali libu lisyal ndai yang pangi perkhat pat babli ye ki we ki bamma bo ki baki kime ki pa ki hami dang step menle shala ki kam ki jam ndai manu kan ban senrang ki manu ban pet ban kime ye ki lada ki tike nam tak jom ki khun ki du no ek balak sni tilada ki le ke balak sni ki pe el ki jom ki khun ki ya nanti Kim Syah cuma berkat syuh abdi don sejak terai idap tang jinglang kejing pisah sudah. Kumno kikun kilik seskul, kiwan akan ngurkom kilik akan ngurkom. Hendai kilak sas tang kejing doai, nama tajuki. Kilak syania akan bertemu tak kilak syania astang ublai, ubandri uban sunga. Habang ilabu kejing keling, haparu kejubab ke eipat bang ide banle ban yada nama takan ni kakam banlai. Bancong sengai biang sasisian ndai bangin mi ke chikmat ba mangi ngelong ki paslur banle ikini kikam ki kena school bapli kim dot mensiam ngaperkhat ki khun ki tila jongru ki teng bapli papa wan shao sa school ki long artin latang idol ki kam ki jam jing tre kamsiam kasulang ka pisah ndai ko mong mane lading ibut akhtiar chat ki kai pak kang jamin trai ban bangin benbet benbiang nam ta kayeng kesempat ndai ngatrai nidon kat ni krui na pedang jopi ngait skem ba pinjang pen ailam ke jumut ke jumperkat yang ni keseng ada pi yang pi ai we nindum yo so per ne nidon kinong alam sedong baper nidon kinong alam seng baper nidon kinong alam niang baper ndre kawe ki jumut ide bandan habang nidon ki kawe ki jumut niatli amdan jing ra banrat de khongi kam snio ndre lada mangi kan randi pat kalong ki jing abakra Nagaliang ubak pi kriem ulong ban penduk jaj iki kam snio kam dei tang ka kamram jong pulet ndre ka don kam iki jinge trelang na baro liang na lor ka taw loong bakalong ka don kam ban bom ban sho iki ba le kam snio da ka jingdom ndre da ka jing ie te ka jing community kalong ba jing syam jonga ba ki breu bat pangar wi dei ba ong ki breu kun thop yang ai kalong ba kut ka kam pulet la mo ndei ma ra kata mak tong kulit mak dah nginum mak tani don kam ngejing trelang ningkom ni sak lai ilot ikan news ngam da keren lut marwa lai ilot borok drugs kajing tu kajing rak jorong ti ki khna
nomor kan jing conti kena mendai tangi kilung kena kendai hendai buat serang do nomor ka kes kede pakso kes ka drugs ngan kan gelum becil nang davi apat sampai apat dampat nomor bangan ngan ni wan tang jing itu remut kumno man ni kami kita dene ta kumno ngi rat ni kami ka ke bangin kumno ngin le nomor ai bang experience do bale drugs bale kinong di drugs kinang bon ya kata babari polisi boni babari wana ne nakalian jong ne i babari isa pencari pingam dan kaman pencari hendrai ngawan ne ngan yang teman pen i ya ka jingsem jang awat bangan pelu jumut ngidu ya beli ke wana ne berkat ngidu ka jingsannya ka jingnya bat kumno banyak markel yang ngidu ya kata marba shikmilin tibet nganam le kmilin tibet teban le itin le ngan siong no ngam le ra kari kata sawan ke jing no borok ta lono ta kadu ai kata kadu play bat ngim nang ban sempat kumno ban sempat ni sempat bor ni borok ni kmilin tibet ba sempat ari maru pulet sempat dari jingdom dari jing isi dah jing tem kitian harukom ki ba harukom ngila sa ban jing khong ta Jakarta ka jing dum dah kata harukom ngimak la kat kum experience jang mak la ngidon kam ke jing tem ban bom ye kho ne no dah jing it kum ngin bom ta jing it Nakaliang Reverend VTS langste ulaong baga jinglong ban persang bat ka jingdon ya ka jingsngo ka bom lele ka de ka wei ni kidaw ka bapelong yau nu brio ban poi sha ka jingkerni bat ban pen paw bakan sapoi pat shadu upot bakan kata ka yeng kasam bat kumju ru ha ka im lang sa lang kapolong mene lang imi tre lang kini jing e ge shem kalong ka ba ba chude tang da ka wi kun ho ne tang sen samla ne tang da balang ne tang di school kalong ka ba lagi polisi department Kemengasih kali emang kalau kumno kajing melien jong brio kapan kala ya kajing sedih dan salah ngau beri kiat ngau beri drugs ngadi maro ite tebalai pada kata kajing le jonga kata kalau perempuan kajing yang akan salah lah kalau menjadi kiat di drugs ne lah kalau kajing kerni kajing dibuat ne mentah ketika sex addiction juga ke pornografi juga don kejing kerni ke mobile phone juga don kejing kerni ke bunki juga don kumno ngali haladi itu boleh likta habana khat kumni habana yalang ke emang sakka sesamla hakhat ibu bon kumni tindak kalian jangan lesi kubu kompostor kesan tak kajing nom tinggi gibre golong kamile it's okay Fidapai ubadi kia ru, ubadi sigaret ru, ubadi drugs ru, kami le, 10%. Fiong pipai jingpai pemain pe 10% sisian. Maka tak ada kejelang juga beliau. Ngiso bakal le te, sulit itu hendak, sudi hendak. Mau ini kelas menyuar, walau pastor menyuar, siapa menyuar itu? Tan kisian mereka milih. Dikatakan jelang beri kepada kami le, sulit kerja. Dikasang nanta, fikir sebagai drugs ni, sebagai juga skill kasang nanta mo. Dia sisian penjelasan nangi kemudian kelak tak yang ngesem. Nih, tinggikan sebagai drugs sudah sih, tinggikan kambah sebagai kata, beli tinggikan kampung ni drugs semua kalau bah, ubriu pula akam kerni, akam slam, ningkau tu nong yo kini ngesem, nalar tu nak kapal lacok. Suki beri ke baca, haban di kita lain, haban tu haban ting nama haban dap ti kata, kami ada wah kata. Kemudian tangi citi dok suat ia kena addiction bagi danmu, lamlin ni kata laku asyikwa. Kemudian menik pah, lamlin ni kata mobile laku asyikwa, aku laku asyikwa. Deh, dikata kali kebalik sih, komunikasi tangi kemau mau bakazang nanta, kasdang it's okay, kami leh. Tapi dia say bahawa isu itu kata mustang nanta. Tipe social media ro, kita ni minta ketika pasang idox, isu aitate. Deh, dah ala kerni beri yang dangsian po TV peni ban, utap nak ngakuat yang tu ujuk, memang
mahapsi betah wong ngara kawai mentong dalam yang penyap dia aku lepas tadi seperti kita kalau apa itu kepor mo bah penting hapan di kita tetap tapi ini orang ta ya kata kajing seni jangan stang siapa hayang kim langsung dan kipor ki bahayang ki orang kiko dependen mo kipuri kumpuli ke program ngalai apa mereka sengsam nak wis selong ru pi silap nan teng mo kiburi berikian teng bahaya ki yang tadi nak niat mah dan ki bahaya kiburi na bitor ngan nama Aisyah men seperti yang dia ki ai mo memang dengan Aisyah dia kedon ko ga senong tei don ibi kimi plai kata mo yang na petit roksi ki kon tamang Aisyah undi telading ai u dia tapi ini juga fair, perang itu baik kian kendian, baik itu baik kimi pagi di dalam kendian, kahanga kamu juga fair, keju, bosnya ada keju te. Nagaliang ubak bari karmal ki ulong ban pendu jaj udrok akani kejelak ton kam ban pentri kami kilai teliki kendon kata bentek lakam ya kejing wanrung jong u lani ke supply reduction ban penduna ya kejing kwa drok lani demand reduction pat ban menjor ya kejing don juki babun ki brio ki belangop how ni ujung di lani harm reduction imut ben bisier ibai di bro di drop imut ben num bisier pada ikan ini nomor bilia belalong kumau postur menia lalong acceptable lah for society ini bakam lepok kat hangti di dunia condemn ni beding lepok sangat nei dah ubli roh kot ba so dah lepok kat nei map lepok kat to map so dah datu si kelun pera datu si tengam pera datu si kelun adi nungku kita di judgmental lagi tu bagi ding dan hari melang salah kisin bapak je cengkerni buat pet ke besi drugs nana buat pet ke besi ketia buat pet ke besi kano ro pet keng ke bakta kamiat keng ke bakta guru komperkan ro keng ke bakta ya kecenjisi para bro kata kasi cengkerni kadang poho kadang tampa dia pet drugs nomor ba aku mau ngam dia apa ya dia baka physical kecempang ro kala nangko dan tang lai telai di balila bele kebayila bentik ala kami drugs. Nada ibu di kini tik batik kendon nada nonkan kita technical expert nada pidon kam tiarap yo gibro gibala kam no experience nada pidon kam gumno bentle ikine la mo pastor menial ong artele kita misno ikawe dan tang lain lagi di kengi gibayila benle bentik ala kami drugs sakno ngathati kawe gedi supply reduction bang pastor menial ke supply reduction ban page ya kejenuan rung udrops hak kacela lene hak senong kata kam di than kakam simiat kata gedi kakam jong di sibuk bi kata hak kei jong kaan bar kei jong senong kata gedi supply reduction ban page ya kejenuan rung udrops senong kata kumno ban page ngan batai la senong katip kaba ya kata gawe supply reduction ban pendunai kejenuan rung udrops ha kesnong kata tu kata kadi ke we strategi ke pila benti alakam ya drugs ha senong mawal tapaar kadi demand reduction kumong pastor ni ben penduna ya kecing kwa drugs kumno inle ke rehabilitation center idi bendon ki counseling center idi bendon ki awareness programs idi bendon ke family support group ide bendan ke support group ke bayi ide bendan ngasraidan hi ki bayi jok sia ki bela lisa rehab wala lisa tu suma kindami padang to nasi beniar beni gladi biang wat dengar orang ta masa rehab adu rosien hakasin ke bandro masa sangmi dah kelang gitu ki detoxification ke bali pengko tu drugs sonen tai hadin rosien takadau wat mut resisen bapa se rehab center kato lasi caka cadu bon mi ilton pelabli iya habo ong ke cempang kan wan biang peda pang biopsi pidi dawai trai biopsi lan mancura kapang penhir pidi dawai minta lah je pinum biopang penhir sura kanu ke cempang pidi bentit lupa bakal abnuan biang tambah kumno ba ben kamlat kumno ben laj ke penhir kumno ben yo ploy mensalah aktif porbayo penhir ningkong di duto dawai ngalalat keluar hak second time dah cie lengkap rutu dawai dak kirno itu kebang yang numbang tu kebang nama sepen biang gila nang tu benyada gila nang no benyada ya lede kata ketika
ka step ke baar ke demand reduction ke di bentuk ba addiction is a relaxing order ubron keladi uperlok jangading mensubtayo arhun rosnya meladi biang di napo Portugal udan be po India ufon wangal relax tama melek no to yang ngala beli support rehab dan support serta hadin kecenuan sumar jong kena kumong sister menia arbeni lai beni la ban kiri drugs tang hadin lai beni sau beni pala keladi biang bilia yimdan ra support group ngani tu ai pe la dangaron poi ra support group ngaro hadu mentang no pot light ra support group isi long meeting hentai po Tuesday do Friday isi long man ka Tuesday do Friday isi long sanstiang man ka Tuesday do Friday hentai indir bawan ka banong ba Iwan menirwi benia pule Bible ia kiadon be para gitu kena ki bedingdi kidon ki balalat kidon ia share ke story cong-cong share ke story tak kumno ba di drugs ngali ngam tas ngai ngasusi bagi email jangai keren kumno ra nga share to tu penuh dan padu keren ba yetu ba por bale ngami kum tong ngale amta iharap kumno ben namar ka cendi ka di tang keladi ka manifest kumong bro ke problem bagi dan naik ke problem ke bagi dan naik melang salang kita support group bim dan ini dan tak kowe ada kesnong mongap kadon cai cingkin klik lada via don cai kena samla pen bedu inon sena tak support group habatin pej bahagi kishap plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khata I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya